cardom nang litum long ta Aadhaar card doma jong si Aadhaar card dop pote nang litum long lason plastic card mate PVC card nang litum long nang leloma jong si nang lelang pote nang litum koson si PVC card mate plastic card ke apply nang jima nili step by step easy process pen la so video long nang litum hana paklang pon po nang litum la so video ke cheng pen kijut an lang ignon nang litum ta methang mobile pen methang hem pen nang litum PVC card mate plastic card apply dun thekpo te video cheng che phran nang litum phan isinan chun rik lang nang litum jong si so channel long pin si video ke lang cheng lang porta nili channel subscribe igwek tha lapen bell icon ta nang litum pressing de tha nili ka upload a video nang litum aprang si ke lang pon long ji phan te pinia video lang posna aprang si nang litum google link pu iknon google along nang litum search iknon uday potora nang litum uday pu search lo nang litum thek polompong uday main website nang litum da klik non da klik lo nang litum uday main website nang litum thek polompong scroll chat lo te arum nang litum thek polompong order Aadhaar PVC card po nang litum thek polong lo nang litum da klik ik nang po non da klik lo nang litum lason nang paklang po nang litum da Aadhaar number binang po lapen arum nang litum captcha code binang po non nilai da Aadhaar number bipo nilai da Aadhaar number bilo lapen captcha code to bialo nang litum jong si mobile register abelang putu nang litum la da box long tick mark binang po lapen la send OTP long klik nang po non nilai register tang do la si send OTP long si klik lo nang litum isi OTP wang po OTP nang litum bisi nang litum la submit long klik nang po submit long nang litum klik lo te nang tan details yang tahan nang paklang po langsung nang litum foto lapen details nang litum nang paklang po nang litum scroll chat lo te arum thek polong po make payment nang litum thek polong po la make payment nang litum klik nak mo nang litum long langsung payment option nang paklang po nang litum thek polong no 50 rupees nang litum payment pinang po nang litum ATM pen na chok net banking pen na chok UPI pen ta nang litum payment nang litum la 50 rupees ke nang litum card hem nang kapeli ji phan lo nang litum successful nang litum langsung transaction nang paklang po nang litum thek polong mo nang litum la SRN number pen nang litum la so card kana sinang kelima kodak si dom nang litum jong si so video lang men sel pote like comment lapen jir pio phan share wek tha lapen pene kichini kang tung jong si dolang pote ni lifan comment long togra nang pachini non ni video selam pen nang litum phan nampak lang pon po te pinia video pa sekang tonlo next video long litang pon tu senang bye.